Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di Nurdin Najil Channel. Apa kabar teman-teman semua? Mudah-mudahan sehat walafiat satu dan suatu apapun. Di video kali ini saya ingin berbagi video tentang bagaimana cara memasang towing di mobil Mercy Mini. Tapi sebelum kita lanjut, jangan lupa like, comment, and subscribe. Caki bro. Ini lokasinya di bengkel knalpot Astanwir, Jalan RM Mata Dinata nomor 51, Cipayung, Ciputat, Tangerang Selatan. Pertama kita bikin bracketnya dulu, kita bor ya sesuai dengan towingnya. Ini bagian mesinnya ya, sangat terawat di Mercy Mini, mobil yang mulai mahal dan diburu oleh para kolektor. Setelah kita bor dan kita pasang ya di bodi Mercy di bagian bumper dalam, dan hasilnya seperti ini kawan. Sangat mudah bukan? Tinggal kita butuh plat letter L, kita bor. Fungsi towing sendiri ialah untuk menderek ya ketika ada mobil yang mogok. Nah, kayak gini nih, jadi untuk menderek ya. Demikian cara pasang towing di mobil Mercy Mini 280e. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like, comment, and subscribe. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.